السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى ثالث ابتدائي نيفو سي او 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون فيه لو بريزون دي فيرب دو دوزيام جروب. إذا كما تشوفوا هذا الدرس هذا ديال لا كونجيغاسيون قلنا فيه لو بريزون دي فيرب دو دوزيام جروب. Avant de commencer, soulignez les verbes du texte ci-dessous sont-ils conjugués? Classez-les dans le tableau. غادي نحاولوا نسطروا على les verbes اللي عندنا هنايا وغادي نحاولوا نحطوهم في الطابلو واش verbe du premier groupe ولا des autres verbes. إذا نحاول نستعمل لكم واحد جوج ديال لي كولور. إذا إلا كان لا سطرت عليه بالأحمر غادي نديروه في الجدول الأول، لا سطرت عليه بالزرق غادي نديروه في الجدول الثاني. Verser. إذا verser c'est un verbe ديال premier groupe. Verser une cuillerée de peinture bleue sur le papier blanc du papier blanc. Saisir إذا saisir deuxième groupe إذا نديروه في الطابلو الثاني. Saisir une paille et la placer عندنا placer premier groupe نديروه في الجدول الأول à quelques centimètres de la peinture. Souffler إذا souffler le verbe du premier groupe إذا نديروه في الجدول الأول. Souffler doucement. Recommencer كذلك verbe premier groupe avec une autre couleur. Finir إذا deuxième groupe نديرو في الجدول الثاني par afficher عندنا afficher ديال premier groupe نديرو في الجدول الأول sur un mur. إذا كيما شفتوا هاد لي فيرب هادو كاملين في واش مصرفين ولا لا إذا ce sont des verbes à l'infinitif. إذا كاملين هادو à l'infinitif. إذا نمشيو دابا الجوب سيرف إيجال لابور. La balle lancée par Jules bondée de quelques mètres puis atterrit dans les filets de l'équipe adverse. Les supporters de l'équipe bleue se réjouissent de leur victoire. إذا بالنسبة للسؤال الأول قالك à quel temps sont conjugués les verbes de ce texte. إذا عندنا bondi و atterri و se réjouissent. إذا هادو فين مصرفين هادو. إذا les verbes sont conjugués au présent de l'indicatif مصرفين تما في le présent. بالنسبة للسؤال الثاني قالك quel est l'infinitif des verbes surlignés. إذا l'infinitif ديال à quel groupe appartiennent-elles. إذا بالنسبة لبوندي هي bondir. إذا l'infinitif des verbes conjugués est عندنا bonder bondir, atterrir atterrir, se réjouissent se réjouir. Elles appartiennent au deuxième groupe. Elles appartiennent au deuxième groupe هاد les verbes هادو. بالنسبة للتمرين السؤال الثالث قال لك observe leur terminaison se conjugue-t-il comme les verbes du premier groupe que remarques-tu. إذا كيفاش تشوفوا terminaison it I2SENT. إذا elle ne conjugue pas comme les verbes du deuxième groupe. إذا عندهم ne conjugue pas comme les verbes du premier groupe. إذا ما تيتصرفوش بحال ديال premier groupe. إذا هنايا راني غلط. إذا هنا خصني ندير du premier groupe. إذا هنايا ندير هنايا premier groupe ER. إذا ما تيتصرفوش إن كونجيك با كوم لي فيرب ديال بروميي جروب. إذا هما عندهم بوحديتهم. بالنسبة للتمرين السؤال الرابع قال كونجيك لي ا توت لي بيرسون. إذا نحاولوا نديروا لا كونجيغاسيون. أنا نحاول ندير لكم أوغالمون هنايا كتبت لكم بأن فيها كونجيغي سي فيرب ا توت لي بيرسون بحيث ما عنديش فين نكتب لكم داكشي كامل. إذا نديروها لكم أوغالمون. بالنسبة لبوندير نقولوا بعدا قبل ما نديروا هاد لا كونجيغاسيون هادي ممكن نشوفوا جو روتيان باش تعرفوا شنو هما لي فيرب ديال دوزيام جروب وكيفاش تدار لا كونجيغاسيون ديالهم. قال لك لي فيرب دو دوزيام جروب سو تيرمين بار اي ار. au présent de l'indicatif il se termine par terminaison ديالهم ديال لي فيرب ديال دوزيام جروب اس it i2s ont i2s ez i2s ent. ناخذوا لو فيرب فينير je finis. اذا نجي نحيدوا اي ار ديال لو فيرب وتنديرو terminaison is je finis is tu finis is il elle on finit it nous finissons i2s-ons vous finissez i2s-ez il elle finissent i2s-ont ent. إذا نرجعوا للسؤال الرابع نديرو لا كونجيغاسيون ديال لو فيرب بوندير. إذا شنو نقولو جو بوندي is tu bondis is il elle bondit it nous bondissons i2s-ons vous bondissez I2SEZ, il, elle, bondissent, I2SENT. Le verbe atterrir. J'atterris, tu atterris, il atterrit, nous atterrissons, vous atterrissez, ils, elles atterrissent. Se réjouissent.
le verbe se réjouir إذن je me réjouis هذا c'est un verbe pronominal إذن داك سو تتبدل لينا غادي نقولو je me réjouis tu te réjouis il se réjouit nous nous réjouissons vous vous réjouissez ils se réjouissent إذا بالنسبة هذا قلنا هذا c'est un verbe pronominal إذا نمشيو دابا للتمارين بالنسبة للتمرين الأول قالك غولي لي جروب سوجي أو فيرب عندنا فو مع عائشة تمشي لنا إذا إي دو إس أو إن إس إذا فينا هي إي دو إس أو زاد قلنا فو مع أونغلوتيسي تو إذا عندنا إي دو إس وعندنا جوج ديال لي فيرب عندهم إي دو إس إي إس بلوتو إي إس تو تيرمينيزون ديالها هي إي إس عندنا بوندي وفيني إذا نديروهم بجوج لي في إي دو إس أو إن تي فينا هي أبلوديس جو حتى هي عندها إي إس وعندنا جوج ديال لي فيرب تما عندهم إي إس إذا بوندي وفيني إذا نديروهم بجوج نو عندهم إي دو إس أو إن اس هو فرانشيسون إذا هو هذاك لو فيرب بالنسبة للتمرين الثاني قالك tous ces verbes sont conjugués au présent entoure les verbes de deuxième groupe nous montons le verbe mentir إذا هذاك ماشي ديال deuxième groupe vous finissez deuxième groupe nous gémissons deuxième groupe nous sortons là ils découvrent là nous envahissons oui deuxième groupe vous avertissez deuxième groupe le verbe avertir nous venons nous punissons le verbe punir deuxième groupe nous salissons le verbe salir deuxième groupe vous applaudissez le verbe applaudir deuxième groupe vous saisissez le verbe saisir deuxième groupe vous tenez là vous trahissez le verbe trahir deuxième groupe vous retenez vous embellissez le verbe embellir deuxième groupe ils réussissent le verbe réussir deuxième groupe إذا هادو هما les verbes ديال deuxième groupe بالنسبة للتمرين الثالث قالك souligne les verbes de deuxième groupe conjugués au présent غير au présent vous applaudissiez لا هذاك ماشي لو présent ما عندناش اي دو اس او زاد عندنا اي او زاد في الاخر شوفوا هذاك راه l'imparfait إذا ما نسطروش عليه tu réagis oui ناخدوه vous saisissez je réfléchirai là ils choisissent il a réfléchi هذاك الباسي composé là vous pâlissez nous grossissons tu choisiras là ils aplatiront là ils finiront là j'avertis إذا هادو هما les verbes ديال deuxième groupe qui sont conjugués au présent بالنسبة للتمرين الرابع قال complète avec le ou les pronoms qui conviennent obéir it إذا إما نديروها il ولا elle ولا il obéit à ses parents chaque soir nous choisissons une histoire gronder إما نقولو je ولا tu إذا je grondais ولا tu grondais d'année en année remplissez vous remplissez ce verbe réfléchis à ton avenir إما je ولا tu je réfléchis à ton avenir ولا tu réfléchis à ton avenir bâtisse إذا il ولا elle avec s les deux صحاحين bâtisse un château de sable إذا نديروهم بجوج إذا هذا هما التمارين اللي كانوا عندنا في هذا الدرس هذا ديال لو بريزون دي فيرب ديال دوزيام جروب نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان وتعقلوا على التيرمينيزون ديال لي فيرب ديال دوزيام جروب البريزون دو لانديكاتيف نتمنى لكم التوفيق شكرا لكم شكرا لكل متابعينا الاوفياء لا تبخلوا علينا متابعه قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو الى عجبكم اكيد اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدموا في القناه مع الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.